misafirler, değerli izleyenler. Yine özel bir konumuz var, özel bir yeteneğimiz var. Bu yetenek bu sefer yurt dışından değil, Türkiye'den. Yeteneksizsiniz'in 2. sezonunun birincisi, taklitleriyle Türkiye'ye damgasını vuran Sefa Doğan'a geliyor. Teşekkürler. Sefa hoş geldin. Hoş bulduk, sağ olun. Öncelikle Yeteneksizsiniz'in gururusun. Çok teşekkürler. Çok iyi biliyorum ki şampiyon olduktan sonra gösteri hayatına girdin. Evet, Ve sürekli de turnedesin. evet. Yani bizim açımızdan da çok büyük bir mutluluk. Programımızdan çıkan birinin gösteriler yapması, ekonomi sağlaması ve başarılı olması bizi de çok mutlu ediyor. Her gördüğümde duygulanıyorum gerçekten seni. Çok teşekkür ederim, sağ olun. Ben de her zaman Yeteneksizsiniz Türkiye sahnesinde Sağ olmaktan ol. çok büyük bir onur ve gurur duydum. Ömür boyu da bu şerefi taşıyacağım, Sağ ol. sağ olun. Peki bu akşam bizi neler bekliyor? Bu akşam şöyle bir 15 dakikalık bir stand-up show yapacağım seyircilerimize. Oo. Öncelikle tekrardan hoş geldiniz demek istiyorum. Mükemmel bir enerji var. Hepimize çok güzel bir gece olsun inşallah. Nasıl, güzel kilo vermiş miyim? Vallahi sizin için tam 35 kilo verdim. Tabii. Tabii onun dışında beni buna iten sebepler de oldu. Tabii en son 102 kiloyu görünce. Yani Kurbanda Tosun'la beraber bana da tuz yalatıyordular. O yüzden dedik ki bu böyle olacak gibi değil, biz zayıflayalım, ama sosyal baskıyı çok hissettim üzerimde. Yani bir gün ben bir de ailemde pek kimseye benzemem. Bir gün babamla tartışıyoruz. Babama dedim ki ya dedim, baba dedim, ben zaten hiç kimseye benzemiyorum. Herhalde beni evlatlık aldınız. Öyle olsa seni mi seçerdik lan dedi. Dedim baba aşk olsun yani. Bak sarışınım, mavi gözlüyüm, Kıvanç Tatlıtuğ'dan ne eksiğim var bana söyler misin dedim. Tabii adamın göbeğinde 1 kilo baklava, seninkinde 4 dönüm kol böreği oğlum, devam et. Tabii oğlum, böyle devam et. Ama benim asıl zayıflamam şişmanların korkulu rüyası Profesör Doktor Canan Karatay'la tanışmamla oldu. Tabii. Canan Hoca ile biz bir açılışta karşılaştık bir gün. Kadın beni görür görmez bana damızlık muamelesi yaptı. Hocam nasılsınız dedim. Oo Sefa Bey, sizi şimdiye kadar nerede beslediler çok merak ediyorum dedi. Hoca tabii öyle sorunca ben de sapıttım. Dedim hocam vallahi 2 senedir güneş görmeyen ahırda yatıyorum, etim lezzetli olsun diye falan. Hayır, şaka bir yana, ne olduğunu anlamadan bir saydırmaya başladı hoca. Ben neye uğradığımı şaşırdım. Tabii yediniz pizzaları, yediniz makarnaları, götürdünüz pizzaları, patates kızartmalarını, her tarafın süzme yoğurt torbasına dönmüş dedi. Ekmek yemeyin, şeker yemeyin, tuz yemeyin. Ekmek şekerdir, şeker en tatlı zehirdir. Şeker kolesterolünüzü yükseltir, kan değerlerinizi patlatır, 1 seneye kalmaz geberir gidersin dedi. Ben neymişim dedim ya. O konuşurken bir an uzaklaştım. Arkadaşlar düşünsenize Canan Karatay ile öğrenci evine çıktığınızı. Kapının girişinde direkt hoş geldiniz paspası yerine tartı var değil mi? Tartarak alıyor milleti içeri. 60 kilonun üstünde misafir kabul etmiyorum, çok özür dilerim Falan. Kaç kilosun? 80. Çok şişmansın, keşke ölsen. Memleketten gelen koliyi Canan Hoca kontrol etmeden açamazsın. Tabii erzak merzak, hele içinde pasta börek varsa bitti. Bomba muamelesi yapar Yaklaşmayın, tüm şişmanları patlatırım. Yaklaşma. falan. Hayır, bazı söylemleri var. Korku filmi gibi. Demek kurbanda kavurma yediniz. Hepiniz öleceksiniz. Hayır, zayıfladıktan sonra da merak ettim bu eski kıyafetlerim ne alemde falan diye. Gittim baktım, bulamadım yerinde. Anneme dedim nerede bu kıyafetler falan. Babaannen onları pazar torbası yaptı dedi. Gittim babaanneme sordum. Babaanne dedim niye böyle bir çılgınlık yaptın? Fark eden bir şey olmadı. Eskiden de patates çuvalıydı. Babaannem de hayatınızda
görüp görebileceğiniz en komik Karadeniz kadınıdır sevgili seyirciler. Yani Karadeniz insanının o bütün sıcaklığını, o bütün mizahını, pratik zekasını onda görebilirsiniz. Çok enteresan özellikleri var. Mesela namaz kılarken etraftaki her şeyi kontrol edebilme özelliğine sahip. Mesela namaz kılıyor, kapı çaldı. Allahu Ekber. Bu kapıyı aç demek. Mesela önünden çocuk geçiyor. Subhanallah, subhanallah. Bu da çocuğu al demek. Çocuk zaten çarpılıyor böyle Allah. Çok alem bir insandır hakikaten. Bir gün bunu psikoloğa götürdük. Panik atağı vardı. Dediler ki psikoloğa gitmesi lazım. Yani bu psikolojik bir sebepten dolayı oluyor. Gittik. Psikolog soruyor ki teyzeciğim anlat oğlundan, gelininden, kızından kim seni bu kadar bunaltıyor? Doktora böyle yaptı. He, dedikodu arıyorsun. Fakat bu namaz konsantrasyonu ile ilgili Trabzon Merkez Camisi'nde başıma bir şey geldi memlekette. Ben hala kendime gelemedim. Trabzon Merkez Camisi'nde cuma namazı kılıyoruz. Hoca Allahu Ekber dedi, farza niyetledik. Önümde bir tane adam var. Telefonu çalmaya başladı. Bir kemence yükletmiş. İmam bile artık kaç senedir nasıl kurtlanmışsa omuzlar falan gidiyor herifte yani. O derece. Bak sana yemin ediyorum herif böyle yaptı. Alo. Hüseyin ne haber? Namazda ne arıyorsun? Oğlum gönderdim ya paranı gelmedi mi? Ha iyi iyi. Kim var kim yok? Aleyküm selam, aleyküm selam, aleyküm selam. Dur bekle secdeye gidiyorum kapatma bekle. Karadeniz'de yani mizah aramanız için özel bir çaba sarf etmenize gerek yok. Herkes komik. Yani biz Trabzon'da oyuna gittik. Esra abi Boztepe'ye çıktık. Meşhurdur orada. Hakikaten bilenler bilir. Muazzam bir manzarası var. Oyundan önce böyle bir çay içelim dedik. Organizasyonla birlikte bizle gelen bir abla vardı. Dedi ki ya dedi burası ne güzel bir yer. Kim bilir burada güneşi ne güzel batıyordur. İyi dedik biz de hani vaktimiz varsa güneşin batışını seyredelim. Garson arkadaşı çağırdım dedim ki kardeş bakar mısın dedim. Burada güneş ne taraftan batıyor? Vallahi hiç belli olmuyor dedi. Ya demek ki bazen ha oradan batay, bazen ha oradan. Bazen ha oradan. Trabzon yenildi mi hiç de olmay. Bu da bir seçenek yani. Masaya ondan sonra Laz böreği geldi. Abla Laz böreğine de bayıldı. Ya dedi kardeşim dedi bu ne kadar güzel bir şey dedi. Bu neden yapılıyor? Neden yapılmasın? Herkes çok seviyor. Akşama oyun dönüşü Trabzon Havaalanı'ndayız. Önümde yine aynı bu model bir abi bavuluyla beraber gidiyor. Anons yapılıyor. X-ray cihazından geçeceğiz. İşte lütfen tüm kemerlerinizi çıkarın diyor. Adam X-ray cihazından geçti. Çantayı açtı. İçinde ne kadar kemer varsa hepsini dışarı çıkardı. Bekliyor böyle başında. Güvenlik. Hadi kemer dedim bak bakayım ne var abi hadi. Oğlum tüm kemer dedim bütün kemerleri çıkardık işte ya işim var gideceğim falan. Çok enteresan bir zekası vardır Karadeniz insanının. Çok kendine özgü de bir mizahı vardır. Trabzonlu olmaktan, Oflu olmaktan, bir Karadeniz çocuğu olmaktan gurur duyuyorum. Tabii yeteneksizsiniz benim hayatımda çok önemli bir dönüm noktasıydı sevgili seyirciler. İyi ki de yola bu platformda başlamışım. Fakat tabii burayla tanınınca sokakta da tanınıyorsun haliyle ve çok değişik tepkilerle karşılaşabiliyorum yani. Aa Suat bak yeteneklisin yok musunun birincisi. Merhaba Çeçim. Ben bir ara bir kola markasının kapalı organizasyonlarda yüzü oldum. Yani nedir? İşte ben süpermarketlere gidiyorum. Markette kasiyer oluyorum mizansen gereği. O ürünü alanlar işte benim kasamdan geçiyor. Ben okutuyorum. Fotoğraf çektiriyoruz, sohbet ediyoruz. Böyle keyifli bir atmosfer. Teyzenin biri geldi. Beni tanıdı ama olayı anlamadı. Geldi böyle yapıyor. Ah canım buraya kadar da mı düştün yazık.
Ulan öyle bir söyledi ki sanki pavyona düştüm. Hani neredeyse gelen müşteriye konsomasyon yapacağım yani. Pardon, bu kola ne kadar? Bırak anam kolayı, şişe açtırayım gel. Tabii Yeteneksizsiniz'den sonra o dönem o kadar çok ünlü karakterle ve o kadar çok skeç yazmayla meşgul oldu ki kafam, sanatçılar, ünlüler rüyalarıma girmeye başladı. Bir de o dönem yine öğrenci yurdunda kalıyorum. Tam böyle yatmışım. Hani uyumakla uyumamak arası bir evre vardır ya, oralardayım falan. Ulan bir baktım sırlar dünyası gibi kapının altından duman çıkmaya başladı. Bir baktım başucumda Bülent Ersoy'un silüeti. Sen hala uyumadın mı evlat? Ballı süt yaptım, bir duble içer misin yavrum? Gel ablan Gel falan diye eşhedü la ilahe illallah diye ben yorganı çekiyorum. Sabah bir kalkıyorum, Yıldız Tilbe dolabın üstünde falan. Gel canım oynayalım beraber. İşim gereği çok şanslıyım çünkü sanatçılarla, ünlülerle tanışıyorum. Beraber aynı ortamlara girip çıkma şansımız oluyor. Şüphesiz ki tanıştığım en orijinal adam Nihat Doğan'dı. O kadar komikalitesi yüksek bir insan ki nereye koysan başka bir malzeme çıkıyor. Sen düşünsene Nihat Doğan'ı Türk Hava Yolları'nda kabin amiri. Uçağa geliyor değil mi? Selamünaleyküm Airlines. Bakın. Herkes gözlerim içine baksın. Şunu açık ve net söylüyorum. Kemerler gösterilen şekilde bağlanır ve aynı şekilde geri açılır. Uçağımızda 8 adet çıkış kapısı vardır. İkisi önde, ikisi arkada, 4'ü de bende. Siz hiç merak etmeyin. Nihat Doğan'ın olduğu yerde bir Allah'ın kuluna zarar gelmez. Biz burada yeteneksizsiniz seyircisi olarak, Türk halkı olarak tesbihin imamesi gibiyiz. Çekseniz de, içseniz de size geliriz. Adamı tesbihe dizer, tövbe diye çekeriz. Buradan business'taki yolculara sesleniyorum. Portakal suyu içtiniz diye adam mı oldunuz? Bu alemde biz başlar, biz bitirir, biz seçer, biz vazgeçeriz. Ama o uçak pilotlarında da dikkat ettiyseniz sevgili seyirciler, ses tonlarında niyeyse böyle anlamsız bir erotizm var. Hani uçağa girer girmez hissettiriyor kendini yani. Biniyorsun böyle. Sevgili misafirler, değerli konuklar, uçağımıza hoş geldiniz. Kaptan konuşuyor. Şu an yerden yaklaşık 20.000 fit yükseklikte. Eksi 18 derecede seyrediyoruz. Ulan altı üstü uçağı kaldırıyorsun. Niye 900'lü hatları seslendiriyorsun? Eskiden vardı televizyonda biliyorsun, öyle çıkıyordu adamın bir tanesi böyle karanlıkta, elinde mum var. Bence bu adamlardan bir tanesi oradan gelme. Tabii. Çıkıyor değil mi böyle? Yeni yıla Paris'te girmek ister misin? Beni ara. En güzel Paris anılarımı anlatayım. 20.000 fite beraber çıkarız. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Çok teşekkürler. Sağ olun. Eser, Valla Sefa Karşım'ı ben ilk defa hani burada canlı seyredebiliyorum. Daha önce hep televizyonda programda Yeteneksiz'de izledim. Bence bu işte şampiyon oldun. Sonrası çok önemli ve sen taklit yapmanın yanı sıra tekst konusunda, anlatım konusunda, anlattığın hikayeler konusunda da kendini
hala geliştirmeye devam ediyorsun. Bu yüzden çok tebrik ediyorum seni kardeşim. teşekkürler, Helal olsun sağ olun. yani gerçekten. Çok güzel olmuş değişiklik. Çok yakışmış hakikaten sana. Yani taklitle sınırlı kalmaması şahane olmuş. Hakikaten yetenekliymişsin sen yani. Onu bir kere daha şimdi burada anlamış olduk. Evet, görmüş üzerine olduk. de gidiyor Sefa Bey. Üzerine de gitmiş olmak çok güzel olmuş. Şahane. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkürler. Sefa bizi öyle senede bir de olsa ziyaret edersen çok mutlu oluruz. Tabii ki. Ayağına sağlık. Seni seviyoruz. İnşallah başka zaman yine beraber olacağız. Çok teşekkürler. İstediğin zaman da ofise bekliyoruz. Seve seve. Oyunla ilgili kısa bir şey söylemek istiyorum. Geçen sene yaklaşık 20-25 tane ilde oyunumuzu gerçekleştik. Şimdi tekrar Türkiye turnesine devam ediyoruz. 50 ilde, Muğla'ya da geleceğim. ...17 tanesini bitirdik. 30 küsür tane daha var. Devam ediyoruz. Oyunumuzun ismi Biz Geldik. Yurt dışında Almanya, Hollanda, Belçika, İsviçre, Fransa gibi yerlerde de stand-up'larımız, oyunlarımız, turnelerimiz devam ediyor. Tüm sevenlerimizi bekliyoruz. Dünyanın en büyük mutluluğu bir insanın yüzündeki tebessümün sebebi olduğunun bilinmesidir. Ben bu akşam sizlerin o güzel yüzünüzdeki tebessüm olabildiysem ne mutlu bana. Çok teşekkür ediyoruz. Sefa Doğan'ı alkışlarla uğurluyoruz. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a ısmarladık.